Mejuah-juah perbahan kerina perpulungen Tuhan se-Klasis Pematang Siantar arah video YouTube enda, kami peseh kerna renungen perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Pe denga kita menaken perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 221. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita. Bapa si di Surga, tetap kami ngataken bujur i bas kerina situasi kegeluhen kami, terkhusus i bas situasi pandemi COVID-19. Tetap Tuhan si nemani ras si nampati kegeluhen kami. I bas paksa enda pe iatanken Tuhan denga kami lako ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas jabu kami sekalak-sekalak. Kesah Si Badia dage si erdahin i bas pusuh kami, segelah iangka dingen ipakeken kami kerna kataNdu. KemahenNdu pe si nehken kataNdu Tuhan si mpegegehi, segelah kata si turikenna rehna i bas Tuhan nari. Ngerana dage Kam man kami kerina, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi renungen ibuat i bas kitab Ulangen, Ulangen bindu 18, ibenai ayat 9 seh ku ayat 13. Ulangen 18 ayat 9 seh ku ayat 13, bagenda katana. Pertenget nandangi perbahanen kalak perbegu. Kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je. Ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar persembahenndu. Ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda, ntah pe mpergunaken mangmang, ntah make guna-guna, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbau e. E me sabapna maka ipelausNa bangsa-bangsa e i bas negeri e nari, sanga kam ngasak ku je. Setialah man Tuhan alu bulat ukurndu. Si jadi tema, setialah man Tuhan. I bas ogenta, isina e me pengulangen, persinget si isehken man bangsa Israel, ope denga ia ngiani taneh perpadanen. Musa selaku persuruhen Tuhan nehken pertenget man bangsa Israel. Pertenget enda labo kerna strategi perang guna ngelawan musuh-musuh, ntah pe kerna pangan ras inemen. Tapi pertenget kerna nembah man dibata-dibata si deban. Segelah bangsa e la ngikutken ntah pe erlajar ngusih kerna perbahanen-perbahanen si mbau si ilakoken bangsa-bangsa si lit i taneh perpadanen. Sebab ieteh ras itandai Musa ise bangsa Israel. Bangsa Israel enda e me bangsa si murah kal terpengaruh ku bas kerina tawaren-tawaren si seh man bana. Murah kal terpengaruh nandangi sekelewetna, la ia ngasup guna ngkuasai dirina. Perbahanen si mbau e enggo berakar i tengah-tengah bangsa si lit i taneh Kanaan. Lit ndai piga-piga si ituriken i jenda kerna perbahanen si mbau e, e me si pemena mpersembahken anak dilaki ras diberu man gana-gana ntah pe man dewa. Si peduaken ertendung ntah pe meramal nasib. Si peteluken ngoge tanda-tanda si ikaitken ku bas masa depan manusia. Seterusna iungkapken mempergunaken mangmang ntah pe tabas, make guna-guna ras nungkun man begu kalak si enggo mate. Kerina perbahanen si mbau enda nembeh ate Dibata. E maka la banci ilakoken ntah pe kompromi nandangi perbahanen si mbau e. Bangsa-bangsa si lit i bas taneh perpadanen e pe ipelawes Tuhan erkiteken ciga ate Dibata perbahanen-perbahanen si lakokenna i bas kegeluhenna. Tentuna, bangsa Israel pun akan mengalami hal serupa adi ia menduaken Tuhan i bas kegeluhenna. Bangsa Israel sebagai bangsa pilihen Tuhan si enggo ikhususken Tuhan harus tetap encidahken kesetianna alu bulat ukur. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenna, subuk kesenangen, subuk penderitaan, harus tetap ia ngikutken Dibata. Alu bage, malem ate bangsa Israel enda i bas ia ngiani taneh perpadanen. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi tema perpulungen jabu-jabunta, setialah man Tuhan, ikaitken ku bas teknologi informasi ras okultisme. Perkembangan teknologi informasi mereken kemudahen-kemudahen man banta kerina, baik i bas berkomunikasi, i ja dengan mudah kita berkomunikasi sada ras si debanna, jarak lanai jadi penghalang. I ja pe kita ringan, banci kita berkomunikasi ras kekelengenta. Bage pe, teknologi informasi mbabai kita reh mesunahna guna ndatken informasi, subuk i bas bisnis, pendidiken, budaya, politik, bage pe pelayanan. Bage pe, teknologi informasi enda nampati erbage-bage pendahin si lakoken kita, terkhusus i bas masa pandemi enda, teknologi informasi e me salah sada cara memudahken kita guna ndahiken dahinta. Bage pe anak sekolah guna ndahiken tugas sekolahna tah pe tugas kuliahna. Tapi i bas pemakaian teknologi informasi enda perlu kita pentar, segelah la kita ibabaina papak. Teknologi informasi pe banci jadi ingan praktek okultisme. I ja melala menawarken kemudahen-kemudahen. Umpamana, adi kita merincuh pedas bayak, pedas datken jabaten, isegani, ihamati kalak, itawarken jasa man banta guna menghubungi nomor si enggo itentuken. Bage pe, adi ateta guna ngenden masa depanta, jadi kai kita pagi, ras uga kegeluhenta ke depan, ikaitken ku bas zodiak, tanggal lahir. E maka melala ka nge kalak i bas ia mbaca koran, majalah, bage pe i bas internet, idaramina zodiakna. Kai nge kari si terjadi man bana. Bage pe lit ka nge si menawarken pelaris. Adi lancar lako ateta usahanta, arah si pake pelaris, kita banci pedas bayak. Bage pe lit ka nge si menawarken ramalan. Ramalan kerna uga kegeluhenta seterusna. Si iminati kalangan artis, pejabat. Peramal enda banci ngidah kegeluhenta 10 tahun ke depan, tah pe 30 tahun ke depan, kai si terjadi man banta. Bage pe lit ka nge penyembuhan alu jarak jauh. Ya, jadi teleponna arah jenda nari, misalna kita i Medan, ia i Jakarta, arah teleponna banci kita sembuh. Bage pe lit ka nge pengusiran, ntah pe menangkap setan. Enda rusur ka nge ipertontonken i bas televisi, bage pe i bas YouTube. Uga paranormal, uga piga-piga kelompok ras si debanna, ia menangkap begu, tuyul ras si debanna. Rikut pe lit ka nge i bas bentuk si deban. I bas bentuk si deban e me judi online, game online. Rikut pe lit ka nge enda pornografi, ujaran kebencian, pencemaran nama baik. Ras lit ka nge enda penipuan hadiah ras si debanna. Jadi bas bentuk si deban pe iblis memakai cara enda guna mengelabui kita. Jadi iblis enda sangat licik sekali, uga gelah kita terpengaruh, uga gelah kita terbuai, bage ibahanna. Jadi dengan segala cara i bas teknologi informasi enda ipakeken iblis segelah kita banci terjebak dingen menjadi bagian i bas iblis. Memang iblis banci mereken kebayaken, jabatan, bage pe banci mereken adi anak perana si nguda-nguda mereken pasangen ganteng, mejile. Rikut pe banci ka nge iblis enda erbahan kesembuhen man banta. Tapi perlu siinget, adi kita bergaul ras iblis ntah pe mindo man iblis, labo lit si gratis. Iblis pasti meminta tumbal. E maka lit nge kalak si bergaul ras iblis, keluargana rontang, katawari pe rubat, biahna terjadi kesirangen. Anak-anakna gutul kerina, terlibat ku bas narkoba, pergaulan bebas. Bage pe lit pinakit si aneh ras terjadina kematian yang tragis. Enda me ulih i bas kita ngikutken ntah pe bergaul ras iblis. Dibata mereken pertenget man bangsa Israel labo hanya terjeng Dibata enda e me Dibata si mecimberu la atena iduaken, tapi pe Dibata erkeleng ate man bangsa Israel. Segelah bangsa enda ola bene i bas kegeluhenna. Sebab adi bergaul ras iblis, e uga pe bene nari me kita. Bage me kita pe selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, enda kata pertenget man banta. Ola kal pernah sicuba-cubaken bergaul dengan iblis. Sebab lit kang deba beranggapen sekali nge, dua kali nge, labo masalah e. Sekali kita bergaul ras iblis, enggo seri kita memberikan sepenuhna kegeluhenta man baNa. E maka ola kal pernah sibere ruang man Iblis i bas kegeluhenta. Harus kita ngasup ngkuasai dirinta i bas tawaren-tawaren si isehkenna man banta. Memang Iblis enda rusur kal erbahan promosi, bali bagi binaga-binaga i bas mall, ntah pe i bas supermarket. Lit rusur promosi-promosi si erbahanca menarik siakap. E maka situkur, aminna pe nda labo e tujunta reh ku mall ntah pe ku supermarket. Bage ka me Iblis enda. Ibahanna rusur kemasan-kemasan yang menarik. Alu bage manusia ndai terpikat dingen la iarapna enggo iberekenna kegeluhenna man Iblis. Bali bagi sada ilustrasi, lit sekalak anak perana, gedang-gedang wari, dahinna nggege kalak, mabuk, benterina rumah kalak, gas-gasina kalak si erdalan lebe-lebena. Gedang-gedang wari la lit si beres si ilakokenna. Jadi sekali paksa, sakit me anak perana enda. Menam-menam mate. E maka jumpa me ia i bas nipina ras sekalak anak perana si seh kal gantengna. Jadi terjadi me komunikasi. Reh nina anak perana ndai, "Aku robah ateku. Kupekena ateku kegeluhenku, segelah olanai ku jadi batu sandungen." Tapi kai nina anak perana si ganteng ndai? "Labo perlu kam robah. Tapi lakokenlah uga akapndu meriah, uga akapndu sikap, labo man ukuren kalak si deban. Enda pagi sikerajangenndu," nina. E maka ibabana me anak perana ndai ku bas sada ingan. Ingan ndai seh jilena bagi mall. Kai pe lit je, nterem jelma. Lit i je musik ras si debanna. Dungna medak me anak perana ndai, sehat me ia. I bas ia sehat ndai, ilakokenna perbahanen si lebih kejam, si lebih jahat asa si enggona, sebab enggo ijanjiken man bana sada ingan si mejile man bana. E maka i bas sada paksa la terturi-turinna, mate me anak perana ndai. Mate anak perana ndai, jumpa me ia ras sekalak si mejin kal rupana. Reh nina anak perana ndai, "Labo kap kam sanga enda si kujumpai?" Reh nina si mejin rupana ndai, "Aku nge mbarenda si jumpaindu ndai." E maka erdalan-dalan me ia, ibabana me ku sada ingan si seh kal ngerina. Api i jah i jenda, tangis i jah i jenda. Ingan e la lit sikapna sitik pe. E maka reh nina si mejin rupana ndai, "I jenda me kam tading." Tapi kai nina anak perana ndai? "Labo mbarenda bage si ijanjiken man bangku." Tapi reh nina si mejin rupana ndai, "Adi mbarenda tahap promosi, enda genduari kenyatanna," nina. E maka erkadiola kal anak perana ndai, sebab itokohi Iblis ia. Bage ka me kita pe. Adi la kita pentar makeken teknologi informasi si seh man banta, erbahanca kita itokohi si Iblis. E maka, sue ras temanta ndai, setialah man Tuhan. Jadi, apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, susah, senang, i bas pinakit, i bas kesusahan ekonomi, i bas litna persoalan perbeben i bas kegeluhenta, tetap kita setia, patuh, menyerahken dirinta, semua pergumulan kita man Tuhan. La lit si deban selain Dibata ngenca. Alu bage, sidatken kemalemen ate, keriahen i bas kegeluhenta. Aminna pe kita mengalami kiniseran i bas paksa si genduari enda, seh pagi paksana kita akan menikmati berkat-berkat Tuhan yang luar biasa i bas tengah-tengah kegeluhenta. Enda me kata Dibata si jadi pergegeh man banta, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si di Surga, bujur ikataken kami i bas kataNdu si enggo ibegi kami. Ajarindu kami guna makeken kataNdu enda i bas kegeluhen kami, segelah tetap kami setia man Tuhan, dingen la kami murah ipengaruhi, iperdaya Iblis i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 316. Mari ras kita ertoto i bas pertoton syafatta, ertoto kita. Bapa si di Surga, ikataken kami bujur i bas kerina kiniulin si isehkenNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami. I bas paksa enda meriah ukur kami endesken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasuNdu persembahen pengataken bujur kami enda. AjariNdu pe gerejaNdu guna makekenca, segelah arah persembahen enda pe reh mbarna beritaNdu si meriah. Bapa, ertoto pe kami nandangi kerina ngawan perpulungenNdu pe, segelah i bas kegeluhenna pe tetap ia setia man Tuhan. La ia murah terpengaruh i bas kerina tawaren-tawaren doni enda si mereken kemudahen-kemudahen, ntah pe si mereken kenikmaten si sipatna instan ras si debanna. Alu bage Bapa, kerina perpulungenNdu pe tetap ia erpengendes man baNdu saja. Bage pe nandangi kerina perpulungenNdu pe, tetap ndauh ia i bas kerina kuasa-kuasa kegelapen, dingen tetap ka pe ia ngasup guna nggeluhken geluhna bagi si ngena ate Tuhan, jadi saksiNdu ia i tengah-tengah doni enda. I bas pemakaian IT pe, tetap iberekenNdu kepentaren man kerina perpulungenNdu pe, segelah banci ipakekenna IT enda guna kiniulin kegeluhenna, guna kiniulin sekelewetna, bage pe arah-arah IT enda reh teguhna kinirsadan kami sada ras si debanna, dingen reh paguhna kiniteken perpulungen Tuhan. Toto pe kami nandangi bangsa ras negara kami enda, si seh asa genduari lit i bas situasi pandemi COVID-19. COVID-19. Tetap Tuhan si mereken kepentaren man pemerintahen kami, man pemimpin kami, segelah banci ka pe ia ngelakoken tugasna alu mehuli, baik i bas penanganen penyebaren virus COVID-19 enda, bage pe man kerina paramedis. Tetap ibereken Tuhan kesabaren, ukur si ergiah-giah, i bas ia ngelai, nampati, nambari kerina kekelengen kami pe si terkena virus COVID-19 enda, bage pe nandangi kerina para ahli, segelah banci ka pe itemuken vaksin si banci menyembuhken kerina kalak si terkena virus COVID-19 enda. Bapa, Kam dage si masu-masu kerina kegeluhen kami, aktivitas kami, pendahin kami, segelah tetap pe gelar Tuhan ipuji ras ipermuliaken kami. Bapa, enda me pertoton pengendesen kami, sabap reh kami ku Kam merkelang-kelangken AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 187 ayat 1 ras si peduaken. kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si enda enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i doni si ilat nari. Sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin."